Azul fell-awen srid seg At Ḥemdun, i tikkelt nniḍen nerza-d ar taddart-agi lɛali, s axxam nniḍen, s axxam n teqbaylit, daɣen s axxam n Les Bouaziz, anda ara yili yid-neɣ yiwen ucennay, nekk ad d-iniɣ d ameqqran, imi yerza yakk neɣ yesqerdec irkel timsal i yerzan myal amdan. Azul fell-ak, a Mass Buɛziz Lbacir, yak? Bacir Itran, tettwassneḍ akka s Bacir Itran, azul fell-ak. Azul fell-am, a weltma tamaziɣt. S lferḥ d ameqqran i kem-nesteqbel dagi deg uxxam-nneɣ. D ixeddim-im i kem-iǧǧan tessawḍeḍ ar yixxamen n medden, xaṭer ayɣer lɛebd ixeddem lḥaǧa zeddigen, lɛebd yesɛan abrid zeddigen, anda yedda, tamurt n Leqbayel akk ines, ixxamen n Leqbayel akk d axxam-is. Donc, s lferḥ d ameqqran ad am-d-iniɣ mreḥba yes-m. Ayen i d-tefkiḍ d asteqsi nekk ad d-rreɣ fell-as. Je suis, akken qqaren akkenni, prêt i l'émission-agi-inem, bac ad tt-nesɛeddi deg tegnatin lɛali, ncallah. Tanemmirt, ccbaḥa n yexxamen, tilawin-agi n lbaraka. Ass-agi ferḥeɣ mlaleɣ-d d xalti Ḥǧila. Azul fell-am a xalti Ḥǧila. Azul, azul, merḥba yes-m imi d-tusiḍ s axxam-nneɣ. Nferḥ s yis-m imi d-tusiḍ. Nekkini wagi d mmi, deg wasmi d-yekker d amecṭuḥ, iḥemmel ccna. D amecṭuḥ, 5 snin deg leɛmer-is. Kan d-iniɣ asefru i d-yewwi, ur tettamneḍ ara. Xaṭer yeǧǧa-t-id baba-s 5 snin. Yiwwas neqqim deg uxxam-nneɣ nettqeṣṣir, almi s-nesla yettawi-d asefru. Yeqqar: "Cfiɣ, cfiɣ am ass-a, cfiɣ i lmut n baba. Cfiɣ ass-nni d ttlata, usan-d ad awin baba. Yeǧǧa-yaɣ-d nekkni deg tlata, asurdi ur ɣ-t-id-yeǧǧi ara. Ṣaḥa, ṭṭal ɣer makken ar yemma teɣli tkerz di lqaɛa. Ṣaḥa, ṣaḥa ya lḥara, yecmet umnar am tura." Am yeɛfu Rebbi, a xalti, akka, tḥuza-k. Bien sûr, lḥaǧa temẓi, annect-agina. Mi d-tettru yemma, kul ad ttruɣ, parce que d lḥaǧa tigujelt, mačči d lḥaǧa isehlen, ur tt-ttmenniɣ ara i yiwen. Zemreɣ ad m-d-iniɣ, am buddeɣ leɛra, am buddeɣ llaẓ, am buddeɣ lexṣara. Xaṭer ma teɛriḍ ad d-yas wass ad telseḍ, ma telluẓeḍ ad d-yas wass ad terwuḍ, ma teɣliḍ yiwwas ad tekkreḍ, mais ma yella kkseɣ-am baba-m neɣ yemma-m, mačči d lḥaǧa i d-yettuɣalen, mačči d lḥaǧa yettwajbaren plutôt. Akka, ak yeɛfu Rebbi, xalti, tettruḍ ciṭuḥ, ferḥet tura s tmaziɣt Musawi. Yak tenniḍ ferḥeɣ. Merḥba yes-m, merḥba yes-m, ferḥeɣ yes-m mi d-tusiḍ. Aql-aɣ, xalti, ffɣeɣ-d syin, ruḥeɣ-d ar da. Aql-aɣ cerheɣ ɣef imi d-tusiḍ, nwala-kem, merḥba yes-m. Ferḥeɣ s lɣenna-agi i ixeddem akka mmi. Iɣenna ɣef taddart-is, iɣenna ɣef igujilen, iɣenna ɣef lwaldin, iɣenna akk ɣef lumat n Vitirni. Win yemmuten iɣaḍ-it, yettru fell-as, ixdem-as-d lɣenna fell-as. Da tura, lḥemdullah, da tusiḍ ad as-txedmeḍ, d wagi ur ssineɣ ad t-id-iniɣ. D tadwilt, d tadwilt. Tanemmirt a xalti s teɣzi leɛmer-im, ad d-uɣaleɣ s abaḥan-agi amecṭuḥ. Azul fell-ak a Massi. Azul fell-awen. Azul fell-ak, d aya ara d-tiniḍ? In-as ansuf yes-wen, in-as. Azul, azul fell-awen. Ansuf yes-wen, in-as. Ansuf yes-wen. Tanemmirt, akka d-tettwalim ihi, aql-aɣ deg At Ḥemdun ass-agi ɣer twacult Les Bouaziz, Allah ibarek, d axxam n teqbaylit, ad yeldi Rebbi fell-asen tiwwura n lxir, akka ɣ-d-ldin ass-agi, qqimet-d akk s Tmaziɣt Musawi, ama deg usebter unṣib n Facebook, ama deg YouTube Tamaziɣt Musawi, ad twalim tadwilt-agi acki-tt akked ucennay-nneɣ Lbacir Itran. Qqimet-d yid-neɣ.